Sè partama tentang masalah bâdâ imam rotib kemudian fasik. Sè ètanya'aghin, dâ' remma hokom ngimamna? Bân bâ ollèya ma'mum ka imam rotib sè fasik ghellâ'? Partama, sè parlo èkaonèngè bi' panjhennengngan, imam rotib nèka sèra? Nèka bânnya' sala paham nang imam rotib. Imam rotib nèka dhâbuna ulama, "Man wallahun nadhiru au kana bi syartil waqif." Dhâddhi, imam rotib nèka imam sè ètauliyah, tauliyatan sohihatan, sè èangka' kalabân tauliyah sè bhendher. Sèra sè ngangka'? Nadhir, orèng sè andi' hak nadhor neng masjid. Dhâddhi nadhir ghi, nadhir nèka belum tentu takmir lho. Dhâddhi takmir belum tentu nadhir ghi, nadhir belum tentu takmir. Anapa? Karna nadhir nèka orèng sè èangka' èsarattaghi bân orèng sè awakaf. Dhâddhi orèng ketika awakaf masjid, nentowaghi nadhir enten. Mon orèng sè awakaf masjid nentowaghi nadhir, misalkan, "Waqaftu hadza masjidan wa ja'altu haqqan nadri fiha li fulanin tsumma li auladihi," misalkan. Tempat rè bi' engko' wakaf masjid bân hak nadhor bi' engko' èsarattaghi untuk fulan bân keturunanna, misalkan. Lah, kaya dhâddhi nadhir. Lah, kèng mon orèng awakaf masjid bân nèka sè bânnya' mangkèn, mon orèng awakaf masjid ta' nyarattaghi nadhir, maka otomatis sè dhâddhi nadhir hakim. Otomatis sè dhâddhi nadhir hakim. Maka kemudian meskipun abento'a takmiriyah, èngghi takmir karo bânnè nadhir. Anapa? Karna ta' èsarattaghi bi' orèng sè awakaf. Maka ketika orèng sè awakaf ta' nyebbhuttaghi sarat nadhir, otomatis sè dhâddhi nadhir masjid karo hakim. Èngghi hakim sè ngator dhâggi'. Hakim sè abentuk takmir èngghi ta' masalah, kaya dhâddhi naibba hakim nyamana. Cuman mangkèn rata-rata kan takmir sè abentuk bânnè hakim kan? Sè abentuk panitia kan? Swasta. Ala kulli hal, dhâddhi saompama bâdâ imam rotib neng sèttong masjid, kemudian dia itu fasik, dâ' remma hokom? Dari segi essana berjemaah, sah, ghi. Sah. Karena ta' termasuk syarat essana berjemaah imamma kodhu adil, ten. Dhâddhi dari segi essana èngghi pagghun sah. Cuman ca'èpon ulama, imamatul fasik makruhah. Orèng fasik nèka makro dhâddhi imam, bân sampèyan sè amakmum makro sakalè. Paham, ghi? Dhâddhi amakmum ka orèng fasik nèka makro. Tapè dari segi sah, sah. Napa dalilla jhâ' sah? Lambâ' Sayyidina Ibnu Umar, sahabat nèka, amakmum ka Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi. Hajjaj nèka fasik luar biasa, ghi. Fasik luar biasa. Termasuk sè matè'è Sayyidina Abdullah ibnu Zubair, termasuk sè nyoro matè'è Sayyidina Husain. Hajjaj nèka fasik luar biasa. Adâ' karè nyabâ Hajjaj nèka, fasik luar biasa. Sayyidina Ibnu Umar makmum è budina. Maka ka'iyâ dalil bahwa dari segi sah ollè sampèyan makmum ka orèng fasik, tapè makro, ghi, makro. Pon. Lah, cuman mangkèn bâdâ pertanyaan, hokom rotibah ka'iyâ dâ' remma leppasan? Hokom rotibah, dâ' remma leppasan? Kan imam rotib, kan? Ketika fasik dâ' remma, bâ' pagghuna dhâddhi imam rotib misalkan, bâ' pagghuna andi' hak ngimami masjid. Ca'èpon ulama saka'dinto para rabu, saka'dinto neng masalah imam masjid nèka, neng masalah imam solat, sifatul imamah nèka bâdâ duwâ', ghi. Bâdâ imam nèka muqaddamun bis sifah, bâdâ imam nèka muqaddamun bil makan. Bâdâ imam nèka berhak dhâddhi imam karena sifat. Bâdâ imam nèka berhak dhâddhi imam bânnè karena sifat, karena tempat. Napa bhidhâna imam berhak dhâddhi imam karena tempat bân karena sifat? Ca'èpon ulama, mon imam berhak dhâddhi imam karena tempat, maka ka'iyâ ta' ajhileng ka sifat, pon. Makè la fasèghâ, makè la ta' alèma, makè la ta' nyamana bâca'anna, pagghun berhak mereka. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', imam sè muqaddam bil makan nèka abâ'na ollè maju langsung dhâddhi imam dhibi', bân abâ'na ollè mamaju orèng. Paham, ghi? Bân ollè maju dhibi' dhâddhi imam, bân ollè mamaju orèng. Kèng mon imam sè èpakaadâ' bisifah, nèka ta' ollè mamaju orèng. Ta' ollè mamaju, bân abâ'na è dhâlem haga èjhelling dhâri segi sèfadhâ. Paham, ghi? La sèra imam sè muqaddam bil makan, pertama, al-wali fi mahalli wilayatihi. Wali neng tempat kakobâsa'anna. Dhâddhi enga' bupati, karo pon la ta' osa ajhelling fasèk apa ta' fasèk. Selama bâdâ è tempat kakobâsa'anna, karo pon muqaddam, pakon dhâddhi imam. Paham, ghi? Ghi mon bhâjângnga sah, la, mon bhâjângnga sah. Pon, nèka sè pertama. Sè nomer dua, sohibul mahal fi mahallihi. Orèng sè andi' tempat è tempaddhâ, misalkan roma. Mangkèn sampèyan tar namoy ka ghulâ, è compo' ghulâ. Pas aberjemaah è compo' ghulâ, jhâ' pas nyol-manganyol sampèyan. Sèra, karna ghulâ sè palèng berhak. Anapa? Karna ghulâ sohibul makan. Makè la ghulâ ta' alèma, makè la ghulâ fasèghâ ta' ngurus pon ka'iyâ, karna bânnè bisifah. Bânnè bisifah, tapè bil makan. Onjhu'-onjhu' jhâ' dhâddhi imam bâdâ sè alèman, ta' ngurus èngghi. Tarè tang roma, engko' sè palèng berhak è dinna'. Paham? Dhâddhi mon pèyan tar namoy kon kancana, jhâ' nganyol sampèyan. Sè andi' tempat soro ngimamè. Ayo, Kè', kakè andi' roma baru. Mon sè andi' roma makaadâ' orèng, silahkan. Karna muqaddam bil makan. Ollè maju dhibi', ollè mamaju orèng. Jelas, ghi? Pon. Kecuali ca'èpon ulama, mon musta'ir bân mu'ir. Musta'ir bân mu'ir. Sèrè sè èpakaadâ', misalkan, ghulâ andi' roma, bi' ghulâ èpènjhâm ka Jihanabi. Berarti ghulâ mu'ir, Jihanabi musta'ir. Sè ngennengngè Jihanabi. Pas mangkèn kita entar namoy ka romana Jihanabi. Tapè romana ngènjhâm ka ghulâ. Bâdâ ghulâ è kassa'. Nèka sè nganyola napa ghulâ napa Jihanabi? Ca'èpon ulama sè nganyol ghulâ, karna ghulâ sè mangènjhâm. Padahal romana èkennengngè sèra? Èkennengngè Jihanabi. Dhâddhi Jihanabi ko' ngimamna lolo bâdâ engko', arè tang roma aslina. Kakè kèng ngènjhâm ka engko' èko. Paham, ghi? Nèka sora, pon. Dhâddhi sohibul makan, sohibul mahal fi mahallihi. Sè nomer tello', al-imamur ratib. Imamur ratib nèka muqaddam bil makan. Artèna napa? Imam ratib nèka mon ampon essa tauliyana, tauliyana essa, ghi. La andi' sèfat imam ratib, ghi la ta' ngurus sèfat, pon. Makè la bâdâ sè nyamanan sowarana, makè la bâdâ sè alèman, makè la ta' ngurus, pon, karna nèka imam ratib. Paham, ghi? Dhâddhi nèka muqaddam bil makan. Pon. Kèng mon muqaddam bis sifah, jhelling sèfat dhâggi' al-afqah, tsummal awra, tsummal asan, tsummal aqdamu hijratan, ila akhir as-sifah sè bâdâ 15 sèfat dân kaulâ manabi ta' kalèp, ghi. Bâdâ 15 sèfat sè aorot è ka'dissa' dhâggi'. Tapè ka'ro muqaddam bis sifah. Kèng muqaddam bil makan, la ta' ajhelling ka sèfat, pon. Dhâddhi makè fasèk ollè ngimami. Paham, ghi? Tapè ka'iyâ ca'èpon ulama, mon fasèk è tengnga jhâlân, mon fasèk è tengnga jhâlân. Kèng mon fasèk dhâri awal pangangkadhân, nèka mas'ala mansus neng Hasyiatul Bujairumi, tauliyana ka'iyâ haram bân ta' sah. Dhâremma sorana, bâdâ orèng fasèk, pas ètauliyah èghâbây imam ratib. Dhâremma, nèka mansus mas'ala neng Bujairumi, anukel dhâbuna Imam Romli, tauliyana ka'iyâ haram bân ta' sah. Karna fasèk dhâri awal. La kèng mon fasèk è partengngaan jhâlân, ketika èangka' ta' fasèk, tapè è tengnga jhâlân fasèk. Dhâremma ghi' pagghun ollè ngimami bân berjamaah sah, tapè makro sampèyan makmum ka imam fasèk ka'iyâ. Pon ka'iyâ jawaban dhâri masalah sè pertama. Sè nomer dua, wadè masalah sè nomer dua nèka ghi, bâdâ orèng awakaf, kemudian èjhuwâl bi' tarètanna. Ka'iyâ masalah wadè ta' osa jawab, ka'iyâ ghi jelas ta' sah jual bellin ka'iyâ ghi. Jelas ta' sah, napa? Karna bhârâng wakaf ka'iyâ. Wakaf nèka la yuba' wa la yuhab. Wakaf nèka ta' ollè jual, ta' ollè hiba'aghi. Paham? Anapa? Karna wakaf nèka intaqalal milku fihi ilallah tabaraka wa ta'ala. Sè andi' wakaf nèka sèra? Èngghi adâ' sè andi' wakaf nèka, andi'na Allah. Terros sèra sè ajhuwâl mon tadâ' sè andi'? Maka ta' ollè ajhuwâl. Bahkan enga' napa, enga' alal mu'tamad, makè la rosa ghâdhâ remma pagghun ta' ollè ajhuwâl, kan? Marè bahas sabbhân nèka. Sampèyan bâdâ rè-karèn masjid, napa kaju, napa kabbhi ka'rowa. Pas èjhuwâlâ bi' sampèyan pon lan tatè angghuy, ta' ollè. Alal mu'tamad ta' ollè. Sèra sè ajhuwâlâ, jhâ' rèng adâ' sè andi'. Jelas, ghi? Pon dhâddhi kaya wadè masalah. Cuman ghulâ ngènga'na tentang sèttong parkara dâri pertanyaan nèka, bahwa hal-hal sè dimungkinkan madâteng ka permasalahan di kemudian hari, kaya supaya diantisipasi mulai dini. Penting kaya ghi. Dhâddhi misalkan sampèyan narèma wakaf dâri sèttong orèng, bân sampèyan ada kekhawatiran akan terjadi perselisihan di kemudian hari, pajelas dâri mangkèn. Kala' saksèna. Paham ghi? Berri' saksè bahwa rèya la awakaf ka engko', berri' buktè secara tertulis. Sehingga suatu saat ketika bâdâ pertentangan, sampèyan andi' hojjah. Atau sampèyan maotang pèssè ka orèng, paham? Maotang pèssè ka orèng, bisa jadi orèng ingkar dhâggi', kan? Padâteng saksè, padâteng saksè. Bahwa arèya otang pèssè ka engko' tolès dhâggi'. Sehingga di kemudian hari ketika terjadi perselisihan, sampèyan andi' hojjah. Termasuk tana nèka, ghulâ sè mellè tana nèka è kanto, karena nèka pèssèna orèng. Pèssèna orèng, bân kebetulan bi' ghulâ pèssèna ghi' ta' lunas, termasuk tana sè attas karo, bi' mangkèn ghi' ta' lunas. Tapè lè' èakad bi' ghulâ, pon. Ghulâ madâteng saksè, èngghi. Saksè, yâ, arè bi' engko' lè' èbelli la tana arèya. Pèssèna ghi' ta' lunas. Kaya untuk napa ke depannya tako' èngghi sè raonèng kan dâ' nèka. Èngghi, bânnè abâ' nèka su'udzon ten, karena lakaran la ada kemungkinan kemudian hari nga' ghi' buru ka' rowa. Kan kaya wakaf sè jelas la ta' nangrèna kan. Tadâ' saksè, tadâ' buktè, akhèrra èako bi' tarètanna èjuwâl. Èngghi jelas ta' sah juwâl bellina kaya, karena wakaf. Pon. Sè nomer tello', pertanyaanna tentang masalah orèng asonnat, thok-ketthokna sonnatna èghâbây jimat, dâremma hokomma kaya. Ma' padâ lakon dâremma. Allah, Allah. Ghi' ta' onèng kaya dâri ka'emma bâ' lakaran la warid, bâ' lakaran la bâdâ dalilla, wallahu a'lam, kaya ghi. Tapè dâri segi ollèna dâremma, pertama, anggota sè apèsa dâri orèng odi' nèka ta' wajib bhendhem, ghi. Ta' wajib bhendhem, kèng sonnat bhendhem. Sonnat bhendhem. Sampèyan koko, obu', kolè', sè apèsa dâri manossa bâkto odi', nèka ta' wajib bhendhem, ghi, makè lè èbuwângnga ta' napa, sabâ' kamma ta' napa. Kèng sonnat bhendhem. Lah, maka sampèyan, ketthokna sonnatna ka'rowa, ghi, makè lè kanthongnga, ghi, ta' napa, ghi. Dâri segi ollè-nollè. Èsabâ' ghâbây nang-kennangan, misalkan, ghi. Termasuk ghulâ ri'-bâri' nyonnat kacong nèka, Muhammad. Ana' ghulâ sè wa'-towa'an, ollè sabulân ngaraè sonnat è Bhângkalan. Bi' tokang sonnat èkèbâ'aghi. Ta' endâ' ghulâ ghâbây apa jârèya. Èngghi, ya, bhendhem, bhendhem, ghi. Sonnat bhendhem. Dhâddhi sonnat bhendhem. Thayyib. Kaya dâri segi ollèna. Kèng mon èkèbâ'â bhâjâng, dâremma hokomma? Pertama, sè parlo èkaonèngè bân panjhennengngan, sèttong kaidah sè sangat masyhur, "Al-juz'ul munfasilu minal hayy lahu hukmu maitatihi." Nèka èsebbhuttaghi bi' ulama fikih. Anggota sè apèsa dâri hèwan sè odi' nèka èparèngè hokom bhâbhâthangnga hèwan ghellâ'. Artèna mon bâdâ anggota apèsa dâri hèwan kabâdâ'ân odi', maka hokomma padâ bi' bhâthangnga. Èngghi mon bhâthangnga najis, al-juz'ul munfasil kaya najis kèya. Kèng mon bhâthangnga soccè, maka al-juz'ul munfasil kaya soccè, ghi. Lah mangkèn hèwan sè soccè bhâthangnga nèka coma tello'. Manossa, bâlâng, bi' jhuko'. Berarti mon sampèyan nemmo ketthègghâ bâlâng, bâlâng odi' èpothèk ketthègghâ, dâremma hokomma ka'rowa èngghi soccè. Anapa? Karena bhâthangnga soccè. Termasuk jhuko', sampèyan bâdâ anapa, bunto'na jhuko' bâkto odi' èketthok, dâremma bunto'na nèka èngghi soccè. Anapa? Karena bhâthangnga soccè. Termasuk manossa. Sampèyan thok-ketthok koko mangkèn. Bâkto odi'. Koko sampèyan dâremma hokomma? Yâ èngghi soccè, karena bhâthangnga sampèyan soccè. Lah kèng mon hèwan bhâthangnga najis, maka al-juz'ul munfasil hala hayatihi najis kèya. Conto napa? Lala'. Lala' nèka bhâthangnga najis napa soccè? Najis. Maka sampèyan mangkèn mon negghu' bâng-bângnga lala', najis ka'rowa. Najis, termasuk rengngè'. Rengngè' bhâthangnga soccè napa najis? Najis. Pas sampèyan bâdâ rengngè' èkala' sokon, èpothèk sokon, dâremma hokomma èngghi najis. Karena bhâthangnga rengngè' najis. Kecuali ca'èpon ulama sya'rul ma'kul. Buluna hèwan sè kennèng dhâ'âr. Dhâggingnga enga' ajâm, kan bânnya' rèng towa mangkèn nga' rowa ghi. Ajâm buluna cebbhut, ajâmma ghi' odi', ghâbây napa ghâbây? Kèr-oker. Dârem mangghi soccè ka' rowa, karna sya'rul, tamaso' embe' mangkèn, bâdâ embe' sè lakèran èobu èkala' buluna. Ghi, bâdâ embe' lakèran èobu èkala', èpaghâmbhâ' bulun pas ècokor bulun èkala'. Ghâbây napa? Ghâbây kalambhi. Dâremma hokom mangghi soccè. Anapa? Karna sya'rul ma'kul. Jelas, ghi? Lah, berarti dâremma hokomma sampèyan abhâjâng, nganthongè thèk-kothègghâ sonnatna ana'na sampèyan, kor tadâ' najissa èngghi sah, ta' napa. Karna karo ta' najis. Èngghi kecuali sampèyan molaè ghuna sonnat la kantè' becco sakalè. Paham? Pas langsung èsabâ' èghâbây jimat. Sèngghâ è dâlemma karo èngghi bâdâ kemmènan, apa bâdâ dârân, bâdâ napa, èngghi jelas ta' sah soladda ka'iyâ karna bâdâ najis. Pon, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sebagai pengumuman, nèka insyaallah karè du ajhiyân, ta' ghi? Karna lân Rebbâ karè du ajhiyân, lân powasa bârâi, bân untuk bulân Syawal nèka adhânte' kabhâr karna ta' onèng bilâ sè èbukka'a, karna lân Syawal bânnya' acara, ghi, bânnya' acara. Lah, cuman untuk bulân Sya'ban sè akan datang nèka, dân kaulâ belum pasti napa pagghun arè Sennèn napa dâ' remma, karna kaulâ ghi' ta' nyongngo' panangghâlân, karna kadhi'ân sekilas kaulâ nèngalè lân Sya'ban nèka bânnya' onjhângan. Tako' tabhâreng bi' onjhângan sè kaulâ la narèma. Paham? Dhâddhi adhânte' kabhâr dhâggi' akan dikabarkan bi' panitia, ghi. Kabhârraghi panitia napa dhâggi' takdim, napa dhâggi' ta'khir, napa dhâggi' èpatadâ' sakalè misalkan, napa dâ' remma. Tapè insyaallah nabâng kaistiqoma'an, mon sebisa mungkin diusahakan untuk pagghun bâdâ bân pagghun arè Sennèn. Saka'dinto mandhâr bisa terus istiqomah, terus sehat, bârâs, jembhâr atè, jembhâr pèkkèr, ollè taufik hidayah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, ngèrèng majelis ka'dinto tutup kalabân pamaosan Fatihah.